Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato we spoke def mama Sranan. En nieuws Sranan San E Psa barodi. We karif ko Arki de prenspari tori. Sobu some barodi not gogo mit zuid, oost gogo mit west. We speak def mama Sranan ari story bani. De kon Luku en jere de prenspari tori want a prenspari a belangrijk dat isabi soort sei a regering die se go en soort sei humus go to. Ja? En misdon dyan nga barawi cash. Para sa lobiwang may baro ang sweet day. And tidems do nga masra Gambo pakain ang programa. And pujaso uit miwang bar ala des ranama ang sweet day maugdo de diaspora fu uno in Nederland, België, Amerika, Caribisch gebied. En ik zeg het altijd, totaal 1 miljoen ranamang wereldwijd. Of je lukt het programma mantin bakana of niet, zou ik zeggen, volg uno en fujaso uit wicara juiste informatie kadorusi. Juist. So, we arti maluku manana Sasa Bhaijo Kromo de jongwa we shitang misdanga wa jongwa jasa misi. Dat want taka programma di san of de bijisma wang, ma ook to de jongwang. Disina a context na a sani a systeem zou we passen toe. Hoe alles maar vier taki a dederbij. Je mag afminder waardigheid complex dat ik hoor er niet bij. Naf bijis maar nee. Naf alles maar naf wie seranamang. Uchara konder dis komoro fara. En dat we begin zo. Altijd in a libidisi. Na wansani pe im sabitaki. Inomus luku pe yu fadong. Yung luku pe yu nak yu futu. Na nak di naki futu meki fadong. En dat die dewo bigi so taki pe unak futu. Dan mi etak disi en ik ga het blijven herhalen. Omdat je abisma die otante je taki ja inum arja sandati uno musgo terug. Musgo terug. Want ino kan te kwa kondere abara na wan koers futu taktek van Amerikaan dala. En dat die dragen abara dan bijna momek wan jong wan taki die dragen abara san I draag over. Ko Arki. Dus masra Gambo lek fai takien to bradanga sa. Inderdaad im houvast en masra Gambo taking ba. En meu take tap mi manier ano switi fu take. Mana leti sani we taki. Ite kwa koers fu 280 op een gegeven moment. To de mai probeer fu charwang from sortu koers giu fu potap 714 SRD toen. Terwijl a reële waarde tapamark masra Gambo bede boven de 60 ba. Zo, maar dat we verstaan, apis dat we verstaan, want we kunnen apis dat. Maar sami o actie you, na filek vooral de jongen uit taki, die de man teki asan nanga 280, sa de man draag over, sa a regering die steki. A regering die stek letterlijk, wan broko per nasi beranga sa lobiwang. En if je shi sa a regering die steki, in a staatkast to masra Gambo, sa de man libi bede 118 miljoen nomo. Dala. Dat bede in staatkast. Kodoro. En de man tek wan line abra fu a vorige regering fu 4 miljard Amerika dala. Dat toe. To? Nummer 3. En dat te wego moro fara de shitak yung rasa. Dis no shwiti. En teme Luku bepaalde sani. Lek van masra Gambo taki 3. Next ne waka ina kondre disi. So, die de man teki wan no, taka sani pot de sana tap wan reif des ma kan verstaan vooral de jong wan. Dan idoro pe abiji pai ma meki. Nanga biji rente, koers be from. Ja, dat u volg ba.
dat de man go lend biji money. En no we kona pisi pe o many procenta inflatie ben there. Dat me wan de jong wan sabi barawi cash de leg ma pis dat uit. Masara Gambo, a berekening mekik ba en ABD 61% 2020. 2020 abe de 61%. Je verstaan dat we go doro dat pe at nap no. En no udoro 11%. Usaka kom a inflatie Masara Gambo. Jongen na a inflatie saka kono 11%. Dus dat want taki USRD kontjes moro waarde. Tiswaarde. Dat Tiswaarde. me na dat want om nele se actie met taka inflatie sana Ja. ne verstaan. Dus no verstaan. Maar sa amus de internationaal dus grondtapu ala de biji economie in grondtapu samus de. Normaal, Masara Gambo, de mij tak na een norm. Amus de altijd kleiner dan 10%. Oké, Da. en tanga no Da. voor 61% ucharenga 11%. Klopt. Dat want taki a regering doe een best a woroko. A sorgu tak ina foyari, Ja. a doe een best van door 11%. Klopt. Ja, na 50%. 50% verschil, Masara Gambo. Dus, 50%. dus imoni gromoro. In waarde agromoro, Masara Oké, Gambo. dat we gwemoro fa. Dat te luku de tori disi. Dus uluku agrofa economie, isabi tok, a economie sang bede a waarde van economie, a karakter van economie fuserna, sabe de a karakter. In 2020 berdanga sa en vooral naar de jongen ook toe met taking. Hebben de negatief 16%. Ja. Wakti. Dus if abe de negatief 16%, dat want aki na lekte ida tapu an doti, it napu, Ja, maar energie heeft dat je sakagwe no wan dipi. precies. Mooi zo. Luku bransa a inflatie want taki o een bepaald periode de mij berekenen taki olek fa Masara Gambo taki je sakagwe. Je doet anima asan ne kong. Isabi to? Ja. Abe de negatief 61% die regering die stik abra in 2020 branga sa yoang. En u de nota 3,5% 2024. Wait, isap sa wan tag dati? Fu poti a groei fu a kondre. Dus dat want dat heeft me verstaan boem. Een negatief groei, a gro, bij de 16%. Dat want dat kan saka helemaal. Negatief ja, Masara Gambo. Ja, negatief na dat na saka. Dus dan nu, a regering die scharen kwant op 3,5%. Dus dat want dat ki, beetje grondtapu, dat am de minder dan 3%, tanga 3% dat die economie Klopt. stabiel. Klopt. En dat u abno was vergeleken met de zando op een stabiele economie no. Dus wees ons maar lekker want er zijn uit. Wij werken naar een cijfer. En dan hoe maak de cijfer? Nou, sabi man. De staatsschuld publiceerde, ABS publiceerde cijfer die si Masara Gambo. Zo, dat En- we gewoon morgen varen. En moro belangrijk prenspari sanina. Saide je vira a economische groei ook toe. Luku, nou een jarig ba, a dala koers dit gewoon tussen 34, 34, 50, 34, 34, 50. Dat wil zeggen, gewoon continuïteit in vinden plaats, want stabiliteit in vinden plaats, Masara Gambo. Dus aan een situatie, lek pedeman be sorry taki a dala na cijfer, omeni? Ja, Adala. Luku, de man dat de mij karina economisch wordt op, na vacuüm bedina tori. Ja, maar Libi a moeilijk wordt, want om Niels ne verstaan is dat hij. Sa om Niels ne verstaan dat hij. Ibe hoor om Niels a spotu, dat ga koers bij de cijfer zoveel, en dat mijn actie, dat ga koers bij de cijfer zoveel, maar ibe got napu in lange rij. Ja, Ja, ibe got napu in lange rij, na chotelal fu bayen trama bedin auto, trawang knap in rij, en fibe go bayen nyang, ibe knap in rij toe, alleen, want sabepsa, de man be tek a money na centrale bank. De man be ho rekening, tak jere no, mim ap importdekking, fu manka importer nyang ko ina kondere, lek dat de man teken, dat de man sorgu taki, Jotelal nanga de handel matifeng,
de maatjes bonkop dala, de kan go bij dat zogenaamd san bonkop na winkri. 5 en a tor dati. Daarom itake net Masra Gambo barangasa. De sandis bede soso rookwolk. Ang ekonomi ng fall ng rookwolk. Like for Masra Gambo take net, amay kis bungkop dala. Sayde ama be mus kis bungkop dala fugo imported. Sayde. Da imus begreep dat wasan neklop da pe barangasa. O abdalag mo so mo want to photo ng video. Imus luku bung pe de ma eknap ilang aray e baydala. Mi wangop chiso moro foral na de yowang. Wan moment be ko ina kondre disi dat you 50, you $100 sa ibe pot na bangi Masra Gambo en ibe wango taking fu pai kande wan study for you of ibe wan pai wap chi wagi sa ibe wan bai of ibe wan pai wan betaling you wan gro ino be man do e moro. Nee. Dat be de situatie in 2020 Masra So, Gambo. we motor dapek ba, want no de je shitaka economische groei de, a koers stabiliseren serefi, isabi eitain wan way. Dus kutaki eitain wan birti, anegwe takai longwe, ano de onder controle. Kweti. I verstand disi na a verschil na nga jotelal koers. Disi na a verschil na nga sadema be charco jismana wenkri. Omdat je going wenkri, dat je si de prijs dat soms mij krutu de klagen. Inderdaad, dat leti. Voor klagen tak de santiri. Maar mi want ji asan dis mee. Eenmaal we tak over wenkri tori. Lekfa in wan birti, daarna trobe of you na pars, of you na VAP, of you na MPS, you na sang. Uno alamala etan in wan birti. Dan lekfa we opo app groep tak efisi wan vrienden mij waka na pasi we appu serefi. Tak yere wan vrienden leng de na pasi. Uda ai of wan vrienden auto ere. Na precies zo te we go na wenkri ook toe. Dat jep lanti fu controleer de tori, fu die tor na economische zaken tak we luku no. Als ne a wenkri disa supermarket dise overdrijf, e juman cherry. I verstaan dat ik kon, want feit denk is koud even tori. Ik denk als koud is dat op een bureau, dat gewoon als dan uit het hoofd dat ik you know voorman. Nee, na tip kiesie. Informatie kies voor burgerij, dat is mij kon die informatie, dat zoals koud wordt op informatie gomorro para futisa voorman of futisa chirman. Ja. Je verstaan? En zo mee actie om allemaal ook toe dat ons doen in de buurt. Te we gaan naar de winkel. En of het na pe kurtu nomo, dat in het doen not. Je moet een uitlaatklep en een uitlaatklep naar economische zaken. De nummer dat je bel. Precies like bardangasa. Lugu asana unu verantwoord ook toe. Bika we etak in een resort of in een week dat je want to winkri dape. If a product is er tum si diri dape en you sabi boom boom tak asane ser diri. Dat if you go by na yuani Masra Gambo, ja toch? Ja. Daarom a ministerie van Economische Zaken dape a abeng page you kan teka nummer je meldde de man tak broer. Of meneer, luister, tak asane serdi. En moet je jaren. Adam sa na economische zaken. Aneme grapere Masra Gambo. Zo maar jere. En dat toch a regering ik kom met jou ete. Want dat zorgt dat food basket de nou. Dat ik kan go bij jou alla die van nou doen. Ja. Sobu so you blong, you sukru, you sotu, you iptata, you ayung, kar konjemi. Gele erwten die ook toe, Bishi Masra Gambo. Er zijn ook wat andere blikjes zwaarlijk bruine bonen. En dan soort staan dat die tomatensaus die ook toe. Ja. Weet je? Dus dat je go, ik kan bij de staan dat bonkopu. En die dena die moro valk heb sa. Jima tor dat die. Dus, wat je bradangasa, er is nu vanuit de regering, hè? Ja. Hoe abba een voucher. Toch? En Dus je kiest een karta. precies. Een karta je kiest en Ja. dan een karta dat je kan gaan naar de food basket. Yes. Dus maar als aan deze vallen een formulieren worden ingevuld. En in die daadwerkelijke informatie nog contactie kan de je kiest om een money bogo money de kon
kis bunko pu tap futu di wan rapporti wan die moest feni. Feni. Dat die no moest kondo. Dus die deportisme die kan registreren. Landelijk als aan het gebeurt, die kan registreren. Die is zo'n waardebon. Die kan go naar de foodbasket. Die go buy sani. Je verstaan? Je zorgt dat je nyanyan kan go naar je mofo. Dus dat nou of de sani sa regering en waka mit you. Dus no praxeri a regering disi nee pakket oji, maar na de moro portisma o chis a pakket dati. Klopt. Asan no de wansan tagle fa pakket be prati fosi ina trobi. Wild West, gewoon teki terug beetje prat. No, de sanat unedu. Asan na portisma suma abe fanudu da asma da te chisi da ta fiep des maf kombo voor water. Judi ma mesen dem go bayen gewoon. Ja? En jullie maar mensen, ik kan gewoon naar foodbasket ook toe. Daarom berangen landelijk een aantal foodbasket verkooppunten we takken zo, poti. En met druk tapu atitak jongen, met begrijping dat Iwan dichtbij zijn soms uit, maar ze zijn strategische locaties aangebracht. En you must go. Take you sani, de sambunko pudape taking. Bika regering elangawa anukong na de smasa abe chiso tranga. En je moest go, make gebruik vindt hoor. Dus dat want dat je waka afpassie, a regering je waka afpassie kom met you. Precies. Isabi toch, in doan sani, make ook toe een beetje moeite, dan ik kan kom uit en zorgen dat ik kan libi, wan regelmatig, wan normaal libi. Ja? Maar Masra Gambo, moam gop chiso moro fara. Ja. Utak over a inflatie van akondre. Ja. Utak over a groei van akondre. Ja. Maar utak over a schuldpositie sabe de to 2020. Zo. Dan je verstand dat je daarover u betakik batak na 4 miljard schuld sa de man Libi. En no u de bezig e pai mandati. Factor dat die dono. Precies barangasa. En a schuldpositie van akondre die in percentages uitgedrukt bij de 146% in 2020. Die regering die teki akondre abra. En nu ude dat 91%. Maar lek van Masra Gambo altijd de actie. Sana een norm is dat 60%. Dus dat want dat je Arki Luku na Sasa Bhaijo Kromo. Normaal in alle de bigi economia, dan je schuldpositie moest de 60%. Dat die regering die stek abra, hebben de 146%. Dus na satulesi, moro furu, ja abede. En de regering die zie, Karen komt op 91%. Dus dat want taki, Amancheri 29%. Ja. Fusakaga grong. Dat is de normale ala de trabigi economie in de grond tapu. En dat belangrijk. En dat je moet horen. Dat na de winmarchi. San je moet zien. Anote wan small kouteji takai. Mino loba mandis of mino loba vrouw dat aan no politiek. Dat aan na tori. A politiek na a beleid sa e voer. En pe you kondere e go sot si kondere koers. Want im sap taga yari disi 2025. Kata pon kruispunt ut napu. Yo gwa grong. En yere jam yo teji wansani. Ikan chis wans ma walesi. Ik kan je zeggen toelezen, maar je hoeft niet lezen, no, je zegt moro. Want als je op verstand, pusap tak nee, zeg ik ook tegen je media na Korea, kormi. Want alle de man die make de fake news, ze make de sani, et tegen je tak in omloop disi, in omloop dati. De man abi, de schaapjes op het droge, maar de want dan libi, gemakkelijk libi. Dat jullie moest go shoga, voor zorgen dat je go libi een normaal libi. Dat mij kom misleiden je, alleen via ondersteunen van kan jiman cheri. Na dat is gebeurd. En lek van itake Masra Gambo, Luku, lek van inokang naki futu wan alalesi na wan stong to. Lek van itake net. En mis volg wansan ook toe laat. Tak mang en mek om een soort babari
nota podium, Ja. Thomas Ragambo, Ja. alsof tak de ma odo e moro betre. Nee, maar jere jaso, Arki samoteji. Mana seref san samitaki na datje taki. De man jompo kata podium ko leg uit. Maar tanga no af de man ma sor wan plan. Fa de man Fa de o man. jare a kondere. De man no man sora san dati. Lek de man ji no mo tak anego. Suma mek anega. De seref man dat mek anego. Omdat de man teki. Precies. De man no dia uku fika uku. De man hori tap wan situatie taki. De afhankelijk voeding. Terwijl een regering die zegt, sorry, dat inom de afhankelijk van de regering. In de viserefi, dat we gaan voor een therapie, maar voor zo'n therapie, wordt er gewoon muziek brengen, voor artje een pokoe. नहीं चाहिए रंग महलना धन दौलत की शान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान कि घर घर में खुशहाली हो सदा सुख की हरियाली हो नहीं चाहिए रंग महलना धन दौलत की शान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान कि घर घर में खुशहाली हो सदा सुख की हरियाली हो नहीं चाहिए रंग महलना धन दौलत की शान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान जन्म दिया है तू ही पालनहार तेरी दया से फूले फले हम सबका घर संसार तूने हमको जन्म दिया है तू ही पालनहार तेरी दया से फूले फले हम सबका घर संसार नहीं चाहिए हीरे मोती नहीं चाहिए हीरे मोती ना रत्नों की हार हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान कि घर घर में खुशहाली हो सदा सुख की हरियाली हो नहीं चाहिए रंग महलना धन दौलत की शान सुख के बदले दुख देने की अगर भावना तेरी दुख को सहने की शक्ति दे यही प्रार्थना मेरी सुख के बदले दुख देने की अगर भावना तेरी दुख को सहने की शक्ति दे यही प्रार्थना मेरी किसी के आगे हाथ न फैलाए अपनी मेहनत का सुख पाए इतना
तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान हम तो मांगे तुझसे मालिक एक संतोष का दान So, dat doe Archa poku. Dat we kono na a hot tori. Want u tak po bijing, zou take over, pe utnap no. Maar zijnde, fa u kon knap so no. Want dat na win marchi, dat hij go om taki, a regering die si, zorgu taki, a schaf de subsidie af. Omdat inokatan libi langa tap subsidie. Ala bidi ekonomia in goron tapu, e zorgu taki, de man ne woroko tap subsidie. De man e dweng. Omdat je subsidieert, dat want taki e pora volk. Omdat je redeneert dat Tamara in compagelijk president, dus dat je de nja geeft het volk brood en spelen, is dat dat loopt mee. Nee, je moet het volk opvoeden. Leer het volk van mek moeite. Voor konen we 5 sensi, go woroko, go dusani, go parani. En daarom met me het tantaken altijd. Ja, omdat in alle bidi economie, karko Amerika, tata, doisiri, bergi ala de presidenti. Na bumbiji landbouwbedrijf de. Ja? En want die e pirman boutu, dat want aki, if you doe een klein beetje, ja, want er we doe tomorrow gorofu, want er we doe tomorrow gorofu talang ay tro, wan bumbiji geheel. Daarom ik met je. Trusjani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je napelijk want jaja sarana man of want jaja sarana uma. Dat je tak ai, mi e werken mi e jepi fu stabiliseer a economie van kondere. Mi ne wakti e opomi anu e beji wansani. Nee, mi ne do dati. Mi wan woroko en u mek moeite. Fi tu wansani. Fi kan hori serefi. Boven water. Sting, na regering. A muskugo. En mine na masara deng na ti Gambo. Maar sa iere sa masara Gambo taki. Liever i bijdragen. A regering en langa anu kong pe adefanodu ay poten roko. A subsidie e bo af sa safri in a belang fu a kondre en in a belang fu a nazi. Bika inokan tan subsidieer alasani. A defanodu tak a kondre mus recover en srevi. En ude inderdaad tapa kruispunt masra Gambo. Tak a veranderen e kongba. Dadelijk we go richting 25 mei. No make you take one tra richting tapa kruispunt. Tekenapu. Im go recht door zee. You sapsa you abi utak over inflatie, utak over groei, utak sana schuldpositie voor akondre. No make man ko harju chargo iwan posisi pe you den tak you ama etak moro betre. Asan nego dat you nap ya ini oso. Daarom wa food basket dape. Daarom utegi tak control yep unu controleer in a winkri ook toe via economische zaken. Alina libi a basis de ba bouta pengodoro a fondering potik ba de stok hargo moro para dak adak e poti ook toe. Bradanga sa mi ete juno lek jongen vanuit a plek ja zo uit. Zorg ervoor dat you vlogo na wan partij salek van Masra Gambo taki sa wan plan sa kan presenter lek sa we voer uit no noting. En fuja so uit me baruno wan grand tangi tak u giuna ruimte fukuina programma ja wan sweet day baka. Thank you.